and on a mission. To our esteemed parents, we thank you for the support you have given us so far to this point. As the year ends, we urge all of you to be part of Excel. Come on, come on. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amaryogo arosiriye kurwa asemete nigo bakugwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tokoroka HK International Medical Center erega igo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo over services chekerero togotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayanara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyole obugwenia. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Wanchi murana butkobori tukeri Jumanne tariki isato chumutinyiga 12 mwaka wiga na mangabirga kwaneki gwakurwa se county to ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi chinga kiabari kibaito ba mangana maya babikire kambi kurwa achinsemo ime na isko yorogongoro gusi ekeonga chinsanya senchira yobukira nunkorwa Kevin Nkoba kurende ni gotura chinga kabatogo mirana amo no yo mitukurwa sensemelia yemanyiruru asirita Wilson Makori kabana ntukomole. Ekeonga chinsanya ni gotogo chakurwa ase county Nyamira litko liarero nigo ebikaro be county assembly ya Nyamira binyakabe yokorekana litko liarero mamincha amo mbuna ekagire kurende nigo ebikare biga byakorekana chinza chia mambia abuase ebikare biga bibunge county assembly ya Nyamira binyakabe kurawa amono MC ward ya Kiabanyoro Moske Vincent Manager obatkana amonari gantkone kigwa maega yugotenigwa emeremo komonogaliwe county assembly ya Nyamira Moske enokokero asegati ya bange babiri bagotemna nerebuya abaraya baiga kurwase county Nyamira ko karansanse na kugwana mnenchiremo yogo chiago kini county yo kemagendro robotiro ni gorwariga gwano mulikito Polkap Okara mubaro munene bw'abanyanyimbo yonyara ko bagokororekana abumambya ase egeita kyamagacho ya bunge yega ya Nyamira nigobeke gosekenene gochiase bikaro ebyo aba MCA barobirete kokora litukeliga lya lero otwanyora nga abasigari ko baikira ase bunga yaito nande egento kyo gukumiga babwate biburi konyora basiekire nga igo ngantwa takeire kokore biasara ali ase ntomire goja nabana inchi abanta ketenga ngento kyo bosoku rende chinsa chinge bikare byo nigo byanyara ko bigokoreka ase byarawa amo no muspika ntenera bwe litukeliga lya lero mheshimiwa Vincent Benecha oyoro MCA wechinsa muchiria che wadi ya Kiabonyoru
30 minutes to time, so therefore you are out of order. Next order. Na magega yo gukore bikare byo nigo bakonera bariki bamangana maya ase bagendera ko bakomochoko gosireri gukuiga kwa nyara ko bagokwenekirwa litukiriga lya lero. Hakuna court order tumepatiwa na hakuna kitu inaonyesha kwamba assembly haitakikani. Nataka kusema kwamba yule speaker aliyeondolewa juma iliyopita aliweza kutangaza sign die ya assembly, na nasikitika sana aliweza kutangaza akiwa Itibo Ward. Kule Itibo Ward hakuna gazetted area ya assembly, na hata hivyo hatukuwa no official sittings ya assembly kule. Yule speaker aliyeondolewa by way of impeachment, kila mtu anajua aliondolewa. Is not a speaker, is not a speaker of county assembly ya Nyamira. Hawezi kutangaza sign die, yani kuahirishwa ya vikao ya bunge indefinitely. Haiwezekani sababu yeye is impeached. Na hata hivyo penye alitangazia pia haitakikani. Nyina boni ko bagendere ko bakomochia igatia barai bari bebwataniri amonechi segi chagendere ko bachikwene kigwa ime yorogongoro igarwe county ya Nyamira. Sisi tumeshangaa. Pesa imemwagwa kila mahali, ina terrorize kazi ya wananchi wa Nyamira, and we say we will not going to accept. Serikali iko imara, assembly iko imara, vitu tutafanya vile imepangiliwa. Asinsemo yendeni ko bamomochire omo speaker oyo akwe siko Enokuokero na woigono mugavana we county ya Igaya Nyamira se okwebwatanya monechi burabo rwecho into kyagendera ko bagekurateria magendere meye county ya Nyamira. Omwana nare twabutakuru assembly ga igokoro Kuokero olengo mo speaker uno mwana tuligete twaligeta kore atotenenera buno munyakero goito twa nyorire ngata ikonyara gwikiraniga asibu na yabwenderete twamurusiri ororo na ende bono gitwa murusiri ororo intu twamurigete na nindi tokumubuta omo gavano ito ororire nga nerore kumwegerera mono ekera tokotaka kumurusi ororo omo protect ono gavana taisa negetinga Okero chire igaro chinera ko gendari. Impeachment has no reverse. It's a resolution of the house, and there is no court order that can part the proceedings of the house. Assembly itself ni high court. Nyina bonigo ebikare biga bono birachikunyara ko bikogenderera asebalire irangamba chikunyara ko bako enekiangango kwanda bare amaganyo y'abananchi ili kuenekelia wananchi amagenderero. Tumesema kwamba tutafanya kazi yetu vile ambavyo tulikula kiapo, vile ambavyo nipenda kusema kwamba hapa awali kwamba tutachunga mali ya umma. Kwa hivyo ningependa kumwomba gavana Nyaribo aweze kufanya kazi yake kule executive, awachane na assembly, because we have got separation of power. Na indu toko batebinga tuko imara dutagete ko mayanga chibesa chie county assembly ngakijigo tumeka egina kibatagete ngantokora igo abantu baminto kababa toereru eginko reporter geta seni kya wanjete kya Getembe inchego nkuru kwa Polycarp okara. Right, timbu ya manasano muriketo Polycarp Okara na roboti rwa senchera yobo ikirano tokwirana ase county ya Kisii ritko liarero nigo abarimi bekemerie chae kurwa asensemelia ye factoria Ogembo eye gotoka ase bunge ya Bomachoge chache county ya Kisii nigo basangerekana asensemeyo asababire bagotemna nigo barachikubwatia amachiko ari kwendete rikwane kinga babire baokinia ekemerie chae roboti uru nigo rwariganirwa no murikito Isaiah Maobe na ere kiro mwaka barayi na boiga abalemi bonzi niko bakumirana egera gukwanira mangana agenda takuba bwatirani na nemono asobolemi bwabo bwechae ba ukwana ritukoria lera ase factory Ogembo ekero bakoro musangirikano obo kiro mwaka umusangirikano unigo renge oyubwa matunda maya ase nginjo niko banyorera basemi obora chiko bakonya gukinia obolemi bwabo neria ba director wa itombi yamono asa yale batotebiri konya yande totamanye lakini bono tuamanyire munantu tigatogenda toreke pisa se konye to saretie totorecha engia erinde nandu tonyora mapata maya twatebigwe ekintu kiagera bona fiitega chance ne chikiro chiakea kiwekero chiachiko tukumaka matumizi ekagera chibasa chikakea batebinga tigatwira na mugondo toroserie cha yaito
ekiagere gento kiairanirie factory yaito yogembonse na aseng'encho tobwate production nko basabanga tigatorete echae nyinga ase kegwanda giaita egere tobwate twins chingaki chicho abarayi abo babalemi nigo baborire abalemi bamwabo gutumika obuyo buya buli bakwa gukura ase factory egere koroserie echae yabo na gukinia ligesa elira bakonya konyora chibesa chinyinge igakobekera fertilizer twairu mokobekera chinsiaga roserie echae buya inde tonyora masaa maya tonyora chibesa togosomeria bwana bwaitu na kubwatekana amo nebina bibwatiraniti abalimi becha ne muno kurwese factory eyo nabo igo factory yaberegeneria nyamache na kiamukama abalimi nigo baburiri bachikoegwa libaga lia busio ne muno kerebine bigotegererwa egera na barabukonyora kirikiganda takoenekiwa ase bigambiro wasimame kotini ndio wajulikane ndio wenyewe wa hilo shamba, sio kwenda pete yenu alafu mnatuambia maneno, mnaenda kotini, mumeongea, lakini hakuna siku wakulima wameenda wameangalia mambo yanaongewa kotini. Ya sasa kulengana amo na abalimi nigo bagotera ngogoitirwa gwichae yabo nigo gukwirira abalimi abangi gukomoyo nabo igo bairira konie chae yuguchase sokuru egento geo keania ebirengo biechae bigocha ase factory ni soko huru nekere factory twasinyana na barabwo togote bigunga echae nembe kwanyoro mukaranyo gwake echae ete ekero na torna reta ngaikoira ono goitamo ni soko huru abalimi abo nonya nabo nigo baenekiringa nigo bago chigotole echae ngia nabo igo koenekibuna ngoreta bale echae kugulika hasi nonya nabo igo baburiria bakarani ko balibaga nabo igo kurigiriria ngamba chole echae iyo egere koyepima no mone go tege tokianga ko muno goiterwa bakarani intu abalemi tatari changia kuru mugondo kito ikira banyakoma mitu 12 spina abalemi tuli echa inyo kerembe tonye chora epimwe tari ago itirigume misi tokianga ko mo cha muno mweno ikatwara obula ba committee toligerie cha ile goiterwa twa kesi ni ase factory bakarani bo bata porocho tokoleki cha cha kigwe epi mo goitera goiterwa cha jera da abalemi rete cha so bo ngande cha ingia orete cha embe ke goiterwa tabanga sinne kubwatekana amo no komenta kana gukugurwa echae umugwakiri we factory yo Gembo Evans Mirieli nigo no nyana boigase miri abalemi ngari chi kondro lirabagambi barabwo mwanya bakogendera koni echae ayokonia ndichi kodie chae ni mwaka 2020 ndio gotika ngotoko wato mohori to wata nomo Ingrupatrika taseni kia getembe Kruase factory yo Gembo egotoka ase bunge ya machoge bwa chache me county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maove Yomono sana murikito Isaiah Maove na roboti rwasenchira yo wikiranu tokwirana ase county ya Nyamira ni gobo igolit kolia rero egati ya barimi biakameli gie kahawa kurwa asensemeli ya Nyangoko yegotoka ase wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira ni goba birwa gwesokia na kumurungane kubatkana amono bukurumi bogane twane kigwa ase satieyo okwana chinga kecho ni goba birwa kubori serikali gochia kwana kinga gochire koligiria obukurumi obumuninchire ya moyo kobakonya gokinia ekemeli gie kahawa ase wodi ya Nyamaiya muna tukumanyigwa no murikito Paul Cup okara bagukwana nigetasine kiga kia getembe abalimi abaiga nigo baorokire gotagokirwo kwabo kubwatekana muno boteneneri ubu bwabere bogutenenera ekemeri kiga na nene ase e society yiga ya Nyabomite asa matukama gega igo twabwa tutaro bwe gosemania ase ngenjo ikauche ito abantu batokiro amataferi bakogenda li union baji gutanga chibese cy'umurimi akoreterwa abantu aba babeta sa church abakunza kabaru obishamba ko ichi obisirogoro baira na saburi miga kya mwe ate akarwe besa muri mya ndake nyarukie kenyo yari ndake merikiaye erindo buri mwe ka bwe mukere rwigoro ngano county government enyore ogosia kure se factory ichi ituga iko ba murunganirie enjera eniwe yawe yagendere ko bagegutumikwa bube
gintu korengana na baru baganirie ni beyu kunyara kwa bagakwira ni wasibale na kubekwa kerario na kiaba gegotumika ntora manya abantu abo onyendiye serikali yanja ntwanyete libagari saine bwata abaibya babagende itukondiri twanya kobeka saibu no muremi na torete reroni asebo yeti bakaire bagachikonywera chichanga cyaba na kyango ntunto yabo egasi yaito no bole mitokoroserie migondo tonyore yaki yaito kurwa so mugondo elinde toriene ntutokini abana baito tosomia abana baito na barabu bacha ko babuna barabu ntoko ganito siekererwe kabirenga bune yunga n'abantu abaibito go siekererwa igo basemere biara wizara yechi cooperatives kurwase county ya Nyamira asogo taigwe kirerekiga kyabona kugaya nengane yiga urimi bw'ekawa ya Nyabumite ubugusarika na byonsi bigusarika asengencho ministry office ya cooperatives yabeire mbepi ende ncho nari kuburia kwa niaba y'abalimi baita abanyangoko amini Banyabumite society umu county commission ita intervene bono nigo baganiri ngane yiga kugayano limo lyoka nabo igo kwenekerwa gwakanwa engere yabo iyo erabakonye tokuburiga twanchirwe abalimi baito bakorwe asiaba baroro banchirwe bagachibara cyucyo siasa cyaka nturo cyamata abantu bagiye toro abana kamati mbaro ange babere bagiye na mekore iyo bagiye n'ikibese cy'abalimi n'abalimi baegwa tokuburiga nkiba wanchirwe bagona ni balimi abana balimi omusubati ndo cholire gabwo igabwa tawati kawo ekawe apimetega ne lyagorete tawati omutunyo no matawati omweyo yeni go bagendere ko bagusegeta abantu kwane kibuna ngwanje barekemerie kigagi kahawa ekyasama tukamaga kyalenge ekemerie kya ekyo korengana mo nabarabo kirabakonye kwenyorere nibo iyo erabagendererie ase amagimabo obolemi obuna butata na baba ebolemi obo twakorire gashingi na munambegete yange ye murocheiga ne kawa utata abana baitu basome banyori chisemi kurwezi kagwe abantu baitu bakoporate Nyamira tabatari inune serikali ngi mutate biri abantu bo maene kora spete onyo muntu osali diegento mukanie abantu bachorira abantu nani mwa kwira sema oti kubiko muntu ndikucho mwa mweke ngochoruru ekero muntu ali sa charged nani ngakyako choriko bubulimi cooperative kamuranje ndi abantu aba baminto itobegeto ntutwa cho murembe ga ebesa yo muremwe ibono ya yachire omuremwe ebego se yaye ayiro mwana sikuru cyane wari ngochere abalire sube sikuru omwana asome sikuru iga abantu baminto tukatubwatira no buri myobo buya rosiriye kagwa tunatwate ba mariyo gachiche trosiriye kagwa ekagwe chikiro chimenteke abantu banyori chibesa abantu buri babaragai atutake baragai kwa abakora ntokije kagwa ingoripoteri getaseni kya getembe kurugiga sinsemechi gachi kanyerukia Nyangoko imeye wadiga ya Nyamaya county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Raitimbu ya monosana endo mulikito Polycarp okara na robote rukurwa ase county ya Nyamira tokwira na ase county ya Kisii litko liarero nigo egatia baraikuru asensemelia ye wodi ibeno babiri bagotemna nigo barachikonya ko baba kwaligania omoyiga ojamul day urachiko korekana tariki 12 chumutinyo igo 12 mwaka wiga asensemelia yigeti kinyanturago korengana amone gati ya abarai anamono kuru asensemelia ya abanyimbo bakorawa amono musini ya DCC kuru asensemelia ya Kisii Central nigo banyaka bagotemna nigemero bilionsi ya berke ukirana nabo go burendi munechiremo yakwanekinga omoyigo iga obeirgo korekana asenchira yobwene no bwasuku roboti uru nigo rwariganirwa no mulikito Daniel Ontiri asoko ene kebuna amariganio onse ikiranire bosio bogochengera halituko Kenya yanyoreto bosibole useja muhuride eligo chengerwa kera chitariki 12 cyumutinyi ho 12 kero mwaka elitukulia lero musinia DCC kurasorogongo rwa Kisii Central Joseph Mwangi bakobwaterana nabo bwatani bande aho igati yabo homo MCA we ward yewe no Moske Steve Arika nigo bayikirana asegeti kyanyanturago haso koligereria na korata asomo yo hora chikokoleka unenjeremo yoko ene kebuna amaliga yo onsi aikiranire. Tumekuja kuangalia katika maandalishi ya Jamhuri Day ambayo ni next week on Thursday ambayo itafanyika hapa Nyantrago Stadium. So tumekuja kuangalia ili tuweze kujitayarisha na yale mambo yote ambayo tunafaa kujitayarisha kwa siku hiyo. Tumeona ni vizuri tutafanyia hapa
Tumeona kidogo tu kuna mvua, lakini hiyo ni ya Mungu, haita affect kwa sababu mahali tutaweka the dyers and tents ni mahali imekauka. Ukwana chinga kicho muskari kani go kerege tambo kerekiga kia barai au gwancha umayego yiga ochoko koleka se wodi ebeno ndabona ekigange chikokonya abamenyi bensemiga haso kunyura magendero na kunyura ali abakoro baeterete haso kurwanira obosibole bwense ya Kenya. Ndino mogoko national government na county government aso wanchirana litukulia Jamhuri Day titariki 12 tulikolera egetika Nyantrago lituko twanyoleta obosibole bwaito asense yaitu ya Kenya. Oigo twachire gaso koligeria egeti otolende ntobwate mepira gendrete ekombe kyo mheshimiwa Saili ya 2024 lakini rende litukolie celebration ndo twara mepira ga totora twara celebration so abantu mwensi mwaliganirie elinde mo celebrate na into celebration ya Kisii County. Mage muskari kani gaikirana nako moyo abasaye abagendete kwerobelia bosyo bogochwechese gekombe ky'umubunge wensemiga ya Nyaribari chache umusikeza irijanda ekiyesaine shilingi milioni 3 nao bagosemelia obulia gokoromukia hasi chigosori icho eliokoleto bubui hasenka ngosaba abakimupira mwakimupira moro kinambali kukuru town kurukia umbunga aiga ibenoto maete gochesa omupira igo emilioni ase ntangani asaba mura na 1500 asaba isike ntagete jitigale ase egwodi yiga ya ibeno ekogera gobagoteba nga oyo waka sobo namanyete nga kigetikere Gorobotere taseni kyagetembe kurega Nyaribari chache hase county ya Kisii Literane ngoruko Daniel Untiri. Right imbuya manasano muri keto Daniel Untiri na roboti ruasenchira yobo ikirano tokwirana asansemelia ye bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nigolit kulia lero ekiombe kia mwanyegetinge kiwatrana amo negati yansemelia fida nigomanya ko baba gutwarige karo asansemelia nyabururu munenchira mo yo kwanekinga babiri bakuwatrana amo nensengima elikonya ko baba kwanera igoro yo kwikele chigenka ekiganda twanekigwa asamatko 15 mo okwana chinga kecho abange nigo babiri bakukwanira igoro ye kiamate chichabe chikwane kia segi chiga chigenka kwane kingo chibareko kyania munenchiremo yogokora osaro ko mwana omunyaruka roboti uru nigo rwaliganirwa no muri kito Sam Miyenda. Ekiombe kia mwanyagetinge heritage kubwatarana n'ababwatani korwa FIDA igori tukolia rero basangirikana nyabururu ime ya Kitutu chache South asekirenga kyoko gikiri chisegi chigenka buna enchire moyo kurwa obosemi bwo komenya okuya naya nigago chaka chinga ki campaign ya matuko 15 na bere aya harengete gukora chisegi chigenka naya nigago chaka chinga ki campaign ya matuko 15 na bere aya harengete gukora chisegi chigenka agenderete chenago kirego chaga igarero egereto tonyora opportunity yo gosomia abantu baito igoro ya mangana gender based violence tosomani ngaki umwana nyaroka gosikwa ngaki akorerwa ngaki agokiniwa ngaki umumura agokiniwa ngaki akorerwa gokwanera igoro yo chisegi no botindi bwa nyumba eyo ekorokusomoro gwegesongo gender based violence ase orosagirwa mwanyagetinge ndobwate chisiro isato esiro yo motenengu esiro yobugambi nesiro yomwando ito bwomugusii oyobwate emegiro ogatwara egekoro gyeito ngianchete ebisegi ebitogenderete namase asiki obisi ekorekana ng'abantu mbali bakurwana barwanirira abana b'abantu ntari igori yoka tumakonyora ng'a abande bali kibose abagaka mbali bakutaka abana bande paka none abandi basogete gukwana na Getembe TV nigo basegeta ogukwanira na chinga kyoko bachana kwa ene kigwe gati yababere anene mono abasaye. Our girls, let us have a conversation where if you feel that the young girl has wronged you, you can speak up. Counselors in Baroro, if you're going through some mental health issues, abantu nabange who can help you heal from a heartbreak if it is the case. Otherwise, I would wish to speak also ntebenga mangana violence ya buchire chinyomba cheito, watu wakae chini waongeleshane na watu wasikize pia
kusudi tuishi kwa amani na mapendo. Kuwatikana no komentekana kwebikoro by'obwiti byamentekanire asa matuka bwangoiga na korengana nabagakawa ayaniga amentekanire magega yabange kweba ekoro gaitu na kogenda mamincha n'echimbaratero cy'abakoro ntubuna abangina intubuna abayibuli ni ntutwa twagure mono gukinia abana baito asengenjo intumwanya getinge ego tokorere kegusigie ito otokwegerera ekegusigie ito culture yaito buna twarenge into omugusi bono twachire isiko ye culture yaito ntoli gokora bintu buna byarenge gokorwa ntoli gosemi bana baito buna barenge gosemigwa abana abarenge kogenda noye niburu amwana oteberera umwana kia gochikomenya n'umukungu umwana umwise kote umwana kia gochikomenya n'umusaja bono twasokire isiko noye n'abana atokwarukia umwana omumuro musinini umwana atokomurenda abana abakonyoma nasengenjo twatigire kegusigie ito bono abana abagoita na isiko gaiga musaja gagosikwa no mukungu anje omugakoye kende nkirige kiranya korekana kiragende bobe gotogotebaiga chisegiechi chira nyomba musaja agotuomwa umukungu agotuoma igochikuraere engakieria turamane kegusikirio mwaka tena ki mutangione ona nkondo tachigokwa boiro getinge agwerorera ko na kerori kiaye nkerora mogayani nigo bono baruro bosemigo chia asaba saibonsi gotwara chimbu chingia erigokora ebikoro bunebi baba balemereria nyoe bago na kuri chindoe baba balemereria mbago nache kauli bwango beita nga besenginjo nga basumbukira se nyomba onyore mbabwati kende tigabaligi omongino oye no mugakoye naenda baba asomire mono na ubakali gweita mono asenginjo nga orione nabwato orione takora tikita bwati igoti gabateme balemerera poteria egetaseni kyagetembe TV Njensam Miyenda. Right imbuya mono sano murikito sa Miyenda na roboti rwasenchira yubukiran kurende ni goto kwanda sensemo ya kabere ye studio tonyoro basembo gatembe nkorena na mangen kwarganditie toskare Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo darome, manana man, bagina ninjo, ta cherero nkura geson kaweta, abona chero bogetutu abageka, bali mondi geti ogeka, ayogeka, ogekomwa bonya gatanyi, ogeka. Na aba nkuramba ali abagusero mate, bona abagda ta cherero nkura geson kaweta, na haye bono tigana kolenda mangara taisai tuara bigenda bantu bakora ko priority se garoda do kora gento gete kora kerio pi me do kora tiga kubwatira ni binte binge wono ko nyori chinchu wa ko kora nyori chips ya matoka ko nyore to tiga utacherera yani ngo kerege to na kore bento kuno moro bilio to tacherero nkura geson kaweta kore gento keria ke kore ngetiga nkiona utacherero nkura ga kuna kora bintu bya itiga kora to ta chero nkura gesoni ai kana go ite so we gesoni na ali so kasaka na mu guzia tena to ta chero nkura gesoni ka we oyo nkura no mu gusero no yo gesoni no mo pinto bia ngora nsaka saka bi kwanga gai Bagaka ninjo getembe, ninjo darome, manana man, bagina ninjo. Right umonche muri yakalbunanda sensemega ya kabere ne ya mwali kionga chinsanya litweligale Jumanne abwasto kwenda kurwase county ya Kisii litko lialero ni gati ya minyikurwase ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii banyaka bakurwa ebirenger byabo ao anamono aliyebaganeti omujumbe bwenseme yo kubaterana monenseme ya CDF nyaka bage ko bakiranria korengana amonegati ya bateneri kurwase nseme ya CDF ni go balireira yakwane kinga ebirenger biga byanyaka bigosangirirwa bichi kwane kinga amenyi benseme yo babiri bakuikiranirwa alibaganeti arabotiro ni gorwariganirwa no murikito brand sagini isena
Litiko lia rero nigabwatani korwa service ye bunge ya Kitutu Chache South abakoragwa no chairman OCDF Alphonse Nsongo nigo baikirana se ward ya Nyatieko elia Kitutu Central na bugeli ya Nyakoe ya sumuro libugo sangerelia ibirengerelio ayaringeta magenderero barachikogania insi yekegancha kya NGCDF ali agenda kokoreka nsi yo mwaka w'enibo 2024-2025 na ali barachikogania omwaka 2025-2026. Twali gweta around our constituency twabwate ward isatu, that is Nyatieko ward, Kitutu Central ward ama na Nyakoe ward. Tokora public participation yere kirenga ya serikali na CDF lazima yakole public participation after every 2 years kwa eleza wananchi abanyene the major stakeholders for their priority projects submit with your board. Somoro belioyo makonge chwode chigani garorekana ko bayamo gochakera umuchando westima chipara kukinie birango bechikuru ase bunge yega goika bamenya bega kugania bagambi baba koroseri wa chabisi chekerero tokwana reki emangana yestima iranda the national government tartware ngemoina arisa wachave are they not given the same amount of money estima na yana tachi post inchumo ira kere ndongero market yetu ya Nyatieka pamoja ni market yetu ya roboti ali chi market yetu chatwali there some problems chitakene our area MP amobilize our rights mna bona roboti ali we don't have rights ege sunte kero ogwebe gobwate tensi tutakere to embawe chi skuru chaito chabo Kitutu for instance ngo yutorenga CDF kiti yaito ere kwara no chi skuru cha Kitutu Chache North specific Nyankanda twaro sabanga chibasiri chari go chabunda Nyatieke yaito ni skuru enkoro chikonye locality nagokire kera abantu ba CDF bakire gotoboria maoni twabaire batokorere gasi aitwe katora korwe gasi ntogoke ebinde bire batokoreire twisanike na birobyo ande ntoroche nga mwesimi wito nagenda takokora yatumurigambi yamana tumomente chinguru as much as abantu bateba go say CDF yenyene bateba ngango kolere fencing y'iki skuru the fences are not up to standard because ebakubiterege changa and we know abana botambe n'abakabara igo ekero mojumba uchikwandira kora the fencing and are requesting a change enchera yogo fence to make na matoboli or something else that can at least bring a fence yerengi yake gwetania chiri chibekiri chipost ne bichanga orosiri ama infrastructures chie chiskuru gweta ebirasyo bekire gweta abanambara abale bakurwa poor background aromo simi waje tukamotebi tukabaka kamarieta para umbo batikende bakoro na ite round kana chite ngataba ngainchwe mosomi bosa kimaite ngo mwesimi na karo boja konkafa lakini ale kumunyorie balimo kumanyora bakimotebinga abana balimo tagete babe paid for kiara tu arani school with a lot of deficit akatu asirwa kana baka no watchmen no workers Omanyakerogo OCDF Alphonse Nsongo nigane kensi obotenere bo mabunge borogongo musikanto nikibagandi mbachiko baikiranelia bamenye bebunge yega magenderero kolengana na magani yabo eliko kinya ibirengo byebunge yega wala twachakira Nyatieko twakora public participation twaenda Kitutu Central ward daraja 2 twakora twaenda twachikokora ali Nyakoe maambia tuchake public participation to St Patrick's yere nero nyakumo Bugusero ward tuchikokora ali Otero yere Bugeka ward. So by doing so tutakuwa tumemaliza the whole constituency kwa public participation yere ichiko asa serikali na lazima mna CDF tukole public ile tarana Brian na Sagini Isena Yomono sano mulikito Brian Sagini Sena na roboti ruasenchira yubo kirnu tokurana asensemelia ye bunge ya bomachogo brabu amonengana yugo chania Nigorit kuria lero egatia minyikurwa asensemelia ya Lio Kindo yegotoka sebunge ya machago brabu banyakoba bakoba no muchano kubatkana mono musaibu meka igatua kutoka gesungetie asensemelia ye nyumba yae asensemeyo kolengana amo no mogambi kurwa asensemeya sireta Eric Onsare nganyakobo kuikelia ebikole bingam nebyo byabirbi kwanekigwa asamat kabwango igam na tukoligiria orabatur Saisa tonenus ekurata ya Lio Kindo angene chiduka
na tumo mutureti amanyanga nkegendereta asoma ntobagukura oikoro nyora no mwana okoruku Fred Onduso ogari bwengentire ni tomo ko jana baskari bali okindo twarangelio CS Kenyanya tumainkegenderete by now ntokuna kwana nkegendereta kara university ya sakira on mubero rusigu oiru Kenyanya umayako nda samanya bagota bochikwe kumoshari bono mwambio ni gara yo kogosa kagere kijane kire kijane geke kia ikoriro bugima bwae esengencho yo gutateba because abantu ko nyamo metri stress chabo according form for 2019 kanyanko kandi ale pigi kisi unabanyana batotebi tera cheste pigi and stage ne asiri yokindo ndikengenya ko ba around inside Uganda tebe akirinde inko babire so de se itaba no gagusi ite binde binko babire ese cyo itanko bachire chinyinge and actually abanta bange bagwita sengeja konyoro montabwa ati stress chae dakinya trekwana na gukwana n'abanta bamakonya gose bateba niyo bumana botoka se muchana Right mwanchura murigereria aine gatiaria na berengo kwariganira senseme kyonga chinsanye chobutko bwarero asabariki baito bamangana maya kurwase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ngo bakirangambia muno nabigo to gwakirangambia muno soko chora kurigereria ekyonga chinsa inyali tukeliga lijumane chengor kwa Kevin ngo bakurwa sensemelia ye manyirio ni gakor kwa Wilson Makori. Getemba Television ekionga kiamamogusi. St. Francis Menyinkwa Primary School na Junior School ni skuru yekerero yugo kolibuya ase county cha Kisii na Nyamira. Skuru yenige kurwa boarding facility kurakerase inye goika grade kelia giaka 5 na limo na boigo kura grade 7 goika grade giaka 9 nigebwate ase amazingira mayama n'abagosomera kurira mache ayare amakeneno kuna yaramaya ayuare ase skuru mi bwate ebirasi byekerero nankurero bosombi kurwa nagoika eskuro babwate chi computer laboratory nabo igomba bwate chi iPad asabana balia bakwegera amasomo yekerero babwate science laboratory ebote bintu byonsi abwasabana ba junior secondary bakwegera babwate geti asabana bagutinira chi admission ko chakera preschool grade 1 weka grade 6 nigo egendrete na Junior Secondary. Welcome to St. Francis Menyinkwa Primary School and Junior School. Tata ya Bible baito buna twasiekiro mwaka oyo o 2024. Twetarisete kabisa 2025. Korisibu abana baino togendera ko baachi semjiri chibwenerete. Fee structure yeito torikonye change for the next 3 years. Erinde tokecha saba Bible baito okobayo bokongo bwa economy. Na twetarisite school etene registered under junior secondary school na kirege ntontoro bwate geisaini na bali bataye to join karibu sana mabagana mange to bwate erinde togendera ko baoroki na ko bachi semchiri sibabwena tembia mono sana yanya saba sisi asamange bakere simiasi namba 0729 044272 gosem 0715 372254 skurega nigera para ya Kisii Kilgoris ensemo ya Menyinkwa. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Twatire kuma maine twatire kuma geni uhuru maine otire kuma etuka
ayo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milunu cy'ubusongo ige konya ebintu au aseli buliriko kona nk'umuguko nkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna bono amabati kurwa siche company au emesumali y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya abuna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kurwa siche company au egati y'ebintu binde binge by'ubwagachi moigo mbabwachi boards muna chiricha MDF egati y'ebintu binde ebinge asinse mu y'ebintu by'enyumba nkonya bale mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigicire cy'ekizayizi au mbabwata chitangi cy'ekizayizi au nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekingenjo kurwa siche company au amasi ya mandasi kurwa siche company au ayayokoroga chichumbi chisukali egati y'ebintu binde by'obutumeki Uhuru Superstores igaba bwato bukorera obuya chinga toko bule bintu asetukeye mbabwate customer care yego segasigera